Sa wipat urang ba lapan kre ban mi ay reng lang hagani ke election banwan na Mawson Ram constituency kaban mi khmat mentado ba HM Syang Pliang kum u MLA. Utay urang ba tip kerteng kum uba bats kem marbanyang ne kasngi lapan tip ba resign no na ke NPP ka ba udan baro shikata na ke benta ban pin kre pat yaladi na ke bentau snem ar pulai. Habakren bikila pathai kubor uba bats kem ulai thu bakum ubrio ubala dan slem bha hakasan pertai bat la debru banya kunteng ya ke election MDC ula debru banya selong bat kinong kershan hashwabon shim ya ke tegarai na kalian jung ulai thu ru bahadu menta umpat rai setia na kenu ke parti unya kun henrei ula shu aiksai bakan dei na ka we na ki parti ka ba ki paj ba ki pai khmat bha mentam bangi kanika kulai baruan ngidangnya mantang ngidangnya dong aga jing jimut berki perlok rajor rajor tengah ya sebelum kijaka kelamban in suatu bah kayak benda kayak bah kamu hakanu bah parti bangin ru madon lagi kau political party lah sansnya mentah rajar kapra mulai join te kau dalam kedua jam kijing kau coba bahai te kayak ni satu hadin aku yang ada te kalau resign personal grounds. Hindi kami rin ngira na doon as pangutip ni. Kaya hagin kasi banwan sa pintip higit. Kalau ini yang tahu dan sudah resign on personal grounds. Arajar perang labat presiden jongka youth, pawai dia jongka UDP. Arajar katsam ada candidate jongka UDP MDC election. Timinta pada long ngidangnya berkat ngidangnya ini saya bangin deh. Nomor kaya galong bah ka kaban kong ne bando syakriya ka dong kata na jom kata kamu sudah konstitusi. Te kalau ngomong last election ka bang ila det ngedon haka parti haka bang siding mele kamu duba PNC ka jingram jungka general election te ila kwa no ba ni haban job ya ka MDC hatu ko por ba PNC mga ba alred nilai no syaka NPP tengah ila dia nilai terisitom na untaban penjob ya upa alvet sitting MDC menta but uba pensingan yale anu na po punto te mu ki job praru te gade ga jingtre system jong ni bar khai penjob yu. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.